Rolling Stones set to launch new album. ローリングストーンズ新アルバム発売へ。 The Rolling Stones announced that the legendary British rock band is going to release their first album of original music since 2005. 伝説的なイギリスロックバンドのザ・ローリングストーンズが2005年以来初となるオリジナル楽曲のアルバムをリリースすると発表した。 Be set to launch a new album. Legendary Original Music. ランチは英字新聞では再品質の重要動詞の一つ。今日の場合は新製品などを売り出す、発売するという意味になっています。その他にも活動、事業などを開始する、ロケット、ミサイルを打ち上げるといった意味でもよく登場します。The Rolling Stones announced that the legendary British rock band is going to release their first album of original music since 2005. The Rolling Stones announced that the legendary British rock band is going to release their first album of original music since 2005. The Rolling Stones announced that the legendary British rock band is going to release their first album of original music since 2005. 英文の文法や構文を LINE で解説しています。ぜひ LINE 登録をお願いします。URL は概要欄に記載しています。